Kutsi ngibani i-founder nema-founding members. Kute kuphikisana lokukhona ku-NEC, ku-National Executive Committee, kute lohlukile lombono kutsi yinye i-founder, and the founder leyo is none other than the current president, Honorable Gawuzela. He is the sole founder of the organization. Kuliciniso ke futsi kwekutsi akhona ema-founding members lafaka ekhatsi, kepha siyena kuphela, Mbekezeli, Comrade Mbekezeli Mdabula Zulu. Ake sengizame-ke ukufaka nakho ukufundisa kwetepolitiki lokufishane, kungasiyo nje ipolitiki, kepha nje kuyi-common sense that is not common. Nawucala into, ucala uyi-vision bearer, uyi-one, le vision kuyakho, bese kuba khona abantu abatokwelekelela. Le founder kuba nguwe, laba tokwelekelela ngema-founding members. Kepha ke Swalimo uthi akusiko mcoka lokho, ngiko kucala kuphuma kulinye liphephandzaba. Mongameli weSwalimo akazange kubona kuyinto ekubangwa nekuthi agijime kudonsiswane ngalo, ngoba at the end of the day lokho akusiko ngekuthi ngubani i-founder, ngubani ongasiyo i-founder. Kumcoka ukuthi ngisetle sigejana lesi, le statement lesi sitasheshela yonke imedia ezisibhalile, kepha ngiyafuna kukusho lokho kwekuthi lolo savetwe ngekuthi uyi-founder yeSwalimo is not a founder, just a founding member. As a matter of fact, he begged, wancenga kusasaqaliwe Swalimo, uyacela kufakwa. We've got evidence in that regard. So you cannot have many heads. There's only one head, yinye inhloko kaSwalimo, and asibangisani ngaloko, asidosisani ngaloko, ngoba iSwalimo akusasiyamuntu, semaSwati. Sengifuna kwenza nje kulendzaba le lenikhulumako yale founder, kumcoka lokuveta ukuthi the sitting president akazange athi sengingu-president, sengitibekile. Ku-founders meeting, founding members meeting leyayikhona in South Africa, la bekakhona lama-members lesiwabita ukuthi ngama-founding members, bavumelana kwekuthi asebavote kwekuthi tawuba ngubani interim president, president wekucala, and ku-clear lokwekuthi bakhetha president, kwaba president Honorable Gawuzela unanimously, kufake ekhatsi yena Comrade Mbekezeli Mdabula Zulu, naye wam-electa. The only elected person kaSwalimo losikhuluma is President Gawuzela. Kungunyalo nje la khona sesiya kuma-BECs, sekuphele kweminyaka kasona ama-BECs ana one year, bese akhethana, ayokhethana nje ama-BECs by November and December, sizabe sinema-elections, ku-electwe wonke muntu kuma-branch executives. Next year sizabe-electe wonke muntu kuma-district executives, eziqhubeka, and there's no way lapho nakhona i-NEC neSwalimo ibalekela i-Congress. We are ready. As the BECs asakhethene, the DCs asakhethene, siya ku-Congress. In fact, the call for i-Congress i-leadwa ngu-Honorable Gawuzela, uthi asiyeni i-Congress as per the demands of our people. Ngicela kusho naku, sive semaSwati: it is humbling to be led by this man, ngoba with all the privileges lakanawo nabo konke, uyavuma kuba mncane, eve kwekuthi bantu bathini. So it humbles us, all of us in the National Executive Committee, to be led by him. Akafuni uku-parade i-wisdom yakhe, and akafuni ukuthi le title iba ngu-founder ibe into ehambisa embili. It baffles all of us, therefore, to have an individual who will choose to hoard a public institution as if there are shares and dividends to be claimed. The founder and the founding members remain engraved in the founding statement annexed in the Constitution to preserve history and for ceremonial purposes. Nevertheless, in Swalimo, all members. must have an equal status and no one has the right to brandish the founder or founding member card. Comrades, ngiyakholwa ukuthi ngisevakala. Ngifuna ukuthi ngenze kule ngisho ukuthi lobu founder labo founding members akusiyo into lemqwa kangako kuSwalimo.